Hello, hello, sopite. Vangset um tah in incident hoilou tah khat hi ana lhung in. Lai ka umnau hi ka pute in ahin, house number khu veuvin 77 ahin. Hiche amun hi Lamka sung Ebenezer ahin. Camera quality vang in hung down jeng hijongle. Hiche thil jouse ana mang ahitai o. Lakh 4 mang e. Suma sei din lakh 4 mang in chi. Insung jouse hi ve tau chi. Apona. Ponbe ho hi khat khat na ana kiladoh a. Sum jong chu kapi chun sei le hiche file ho kikoina pang nge nge la khu. Achom be secret that mong mong, private that a koi hin mi ginmo lou be. Ima hiche nasan jong chu ana kiladoh a, ana kigudoh teitei. Asan a bill ba jong mang, sum jong lakh 4 mang hi o. Sum hi cash a lakh 4 mang hi in. Insung sa bon hi ta ana kiphit kha jing. Avana. Na iPhone ang mang kit nalai ham? Bon a mang, ka sana mang, ka sum jong mang, ka iPhone jong mang. Lang ai, lang jong hi, ni ki. Lang jong hi. Lang hi, lang jong hi, abon a ana kisu hi o, lang jong hi. Lang ai ipi pi mang am? Amang hi tua hi abon a kihe chin chai na lou hung kilhung pan pan a o. Tutua ipi pi mang ham ti abon a vang chu kihe chin chai na lou, hi pet pet na i hol mo mo si bu kihe na jing a kona ol ol a hung a thil dang dang hung kihol mo din lai hin na. Kihe nai lou hi. Keiho hi thinglhang a pat a kahung u hi in. Vangsetna chung chun a vangsetna hoilou tah khat alhung in. Apatna pen a kalhun pet uva hi gari lai kakham u. Hiche kot hi kahon uva ahile kot hi kihong theilou tah chu sunga kikam hi chu kalung u dong. Iti tah kasot sot uva cha khe phat tai. Hiche in tamna pat a ho. Kapu toh kalhen a kaban a kot ho ana kihong sa tan na. Ana kihong a le chai insung hi ka check uva ahile tai. Room kot jouse hi. Abon a honsa na um a. Thil jouse hitai ana kisu ahi. Anu mo, anu, anu. Pi mo. Khatvei. Nalunggel sei o. YouTube ma kan koi ding. Sei ding jong kahe tapon, kathil amang hi, thil ase jongle, akinung mu ding lai tapon, Pathen in amang sanga, jat som jat phattheiboh tahen, Jesu kasei nom e. Hiche in hi la, in kot lang hi na, langkai ana kikal ahi, in khatvei nan vetsah ving o, mi jam chu. Hiche. Langa kona hiche, langa thopa lai jam u hi ven na. Kata kai chu. Anung, mi nung sang abon a kimu hi o. Kan vetsah doh ni chu. Mi nung abon a kimu soh kei. Lang kol bu rei nai. Lang ai lheu chu. Mi nung um soh kei bu chu. Camera vang ka phone storage full behseh na. Kalung na behseh le. Phone on pen pen khat a kan kap jing, camera quality vang ahoi, ahoi lou hi jong, hichu thupi poi. Tu chunga thu pa hi. Lungnat um mama hin, kisei jing na tu chunga kapu te ho loinu. Pi khat in na dalhau hin. Hichu na chung chun achi lhung kit in. Lai ve ta. Lai kichom ha chu. Hilai kichom lha na. Hiche a joi u chu chi. Na mu thei uva chi lang khu le a chi na. Chi mi chi nung um chu chu. Mi nung sang an phone hang chu focus hoi mo ta ve. Lai mi nung sang an chi. Na mu uva chu. Mi nung sang an chu. Kei a phone a vang kei behseh poi, phone quality hoi lou jeh in. Kei phone hi storage song na pha di. Lai lhai doh hin lang lam len tan na. Pil vang a pil mong mong ve gucha vang. Gucha i je mi ngol ti thei vang i pui. Langa khu, mi amu khat le ni chun. Mi ni pasal mi ni hung lhai e ti hon hung le. Ka dal vai la ka lap ta pouvin, hoi langa lhai mang mang a kihe ta pouvin. Pasal mi ni vang hung lhai e tiuvin. Jan hi jin chu lim mel lang kimu ta pon a. Aphat hi pung 7 makhai pung 8 lhing di kon la hung hi in. Tua hi pung jat tam. 8:18 hi tai. Sum lakh 4 amangin sana toh iPhone amangin pon beng aman tam tam jouse. Abon a na kigu doh e. Hiche hi vang hi hung phalou di hi o. 1000, 2000, 10,000, 30 mang hilou hi. Amang hi. Insung lang khat ven kap diu te. Insung mite lungna thei mama jing hi. Dal tah gimna chola, Chandel langa pat a. Sa hiche keiho hi Burma boundary kom ho kahi, Chandel district a. Na pat a gimna chol tah. Thini man ni hung na chun chun a hung kile a hung kilhung ahi in. Hitabang Lamka langa hita hi sopa hi. Nommo lheh jing a sei jiem poi. Jihu in vang hi in, chu kot ahi in na. Namu thei uva la. Chu kot ahi in. Na pat a si anung lai min. Melei bol hin la kon a kichom lhau hi. Mi jouse koima ham nom tapon. Depression a. Depression a mi jouse dim ahitai. Chule kahei pah khat ahi. Hilang hi, changsal tabang a kimang hin. Hilang hi kot song ana kiteh lha hi o. Keihon apehna chu kahet doh vah lou hi. Apehna chun kiging mo nang kidal le lang kiman man thei ding hin. Thil ho kan suh lhau. Kot kalhung le kihong thei tilou la chu jam doh chu. Kalhun masang cha kalhun pet ma chu asunga um nalai hi chu. Kaginmo dan uva hi. Sot nailou hi chu me. Hia chu kot kahon doh uva le chi kot hi. Chi kot hi kahon doh uva le insunga kikam doh ta chu. Kasot sot le kison hong thei tilou. Chu phat ta chu kaginmo le. Hita in um, in nung lang kot in kihon a. Hichu hi jing e. Lunghemna chu. Sei ding. Ajing nikho hitai, nikho hung vah tai, ajona pen a, viewers ho koma kasei nom chu. I Lamka sung u, i khopi sung u hi khamna thei ni kiu kiu hitapon, khamna thei ni lou a jong le hitia mi thil mi nei le gou chom ti jong hi aphachom lheh tan, tu chung hi pat nai tapon, khet khel lou ahile, keiho masang hi thil tampi na lhung ding hin, ahinla mihem hin, mi hehna ana sei lou ji le, ana tahdoh behseh lou ji a jong hi, ana hi mai thei hin tin, kana hekha jap jap thou in. Hijeh in hin, insung kiveng phau hitin i thil lou hi, kikoi tup chal, kikoi tup mama hin, ahinla, kholpa mun chom khat a iche doh ding in hi ahom kiu in dalha pou te. In ngah ding khat le ni beh kidalha jiu tin, aboi behseh hijongle, in kom tem, in lhang tem khat in a ana gih thei le. Ti hi kasei nom in. Keiho a kapu te hi in thah ahi. Fencing kigen nailou hi, hijeh a hi, khong them phat tai, ajeh te vel lai, ana vel le le va advantage ana lah khau ahi. Amun a chun um lang. A in compound chu kan kap kit thei nalai hin, kei mun chom a kache doh tai na. Tua hi video hi neokhat kan upload got na hin, achaina chu tong kasah jap jeh a chu, mipite dinga neokhat kivenna thei ding le, kihilna thei ding maban a, hitabang mi phalou a kona kivendohna thei ding, tia chu kan sei hin tin, keihon jong, hol thei chan kihol in, phot thei chan kipho in, ahinla, ichan gei vang chu kimo mo na ti vang tahsan na le, ginchat vang chu kinei val pon. Ipi le chu aphat phat hin pom mai tan tin. Mipite jong. In u, kholai che dong ahom kiu in ana dalha pou hitin, hoi diu in, ana kiveng thim u hitin. In ngah ding khat le ni beh, in kom te beh jong in ana ngah sau tin. Hiuti in ngah um lou ahi chun insung chu thil itobang kakoi thum e tin chun tulai gucha ti chu mi pil mama jeng khasin training bol bang jeng hin, hoilai le aphit uva window ang iti ti kilah doh mana lut thei uva bou hin. Hia hithei le in a mi um chu chu safe ahi pen e ti chu kasei nom e o. Ana kiveng thim u te.